Hello guys, avuxeni maxaka endonto ku hambanahambana ni khensa swin'wana ku mi joyinile hala ka Nkanelo wa Gingirikani vito ra mina hi mina Mandla Gingirikani wa ka Mashava ni khensa swinene. Yes, so namuntlha ni lava hi vulavula hi kumbexana hi yingisela video leyi kumbe audio leyi nga ta vulavula hi vugaza na magaza na Matsonga na Vutsonga ku ri i va mani Matsonga i va mani Machangani and magaza i va mani matimu ya magaza kumbe ya vugaza matimu ya Gaza kahle swilo leswi ni nga tshamaku ni swi twa leswiwani loko ni swi yingiserile ni twa swi ni chavisile ni tlhela ni va more confused se ni hlangane ngopfu nhloko la ni nga kona guys after loko ni yingisele clip leyiwani ni lava na n'wina mi yi twa ku ri mi leswi ni nga swi twa hi swini hayi leswi mi nga swi twa guys hayi swa chavisa a ni nga swi expectangi into swin'wana leswi ni nga swi tivi swo tala hi mhaka ya Matsonga Vutsonga na Vuchangani ku sukela kwini a hi titweleni wexe n'wimi swi tiva ku mi ta hi byeletela swin'wana lawa na ku swivongo hi swihi swi nga swivongo swa Matsonga hi swihi swivongo swa Varhonga hi swihi swivongo swa Machangani hi swihi swivongo leswi welaka ka Maxika ka yinini swi tele ka ti ethnic groups kumbe ti tribes ta Marhonga kumbe Vatsonga kumbe xana Machangani guys ni confused la ni nga kota swi vula hi ndlela leyi because ni confused after listening to this a ni swi tivi ku mina ni wela kwini after this na n'wina mi ta hi byela ku mi tiva yini a hi twenini loko yi hela nyimpi avo vitaniwa vanhu va fika va ku ehansi kahle video leyi yi tala yi vulavula hi vurhangeri bya Soshangana ne yi vulavula hi vurhangeri bya Soshangana na ku vutomi bya yena byi helele kwihi mara yi katsakanya mhaka ya Vutsonga na Matsonga na Machangani na vugaza kumbe magaza i va mani magaza and na vutomi bya Soshangana byi helele kwihi kumbexana Nghunghunyani ya vutomi bya Nghunghunyani vanhu lava a va rhangele Matsonga khale hey a hi swi tivi guys mi ta swi twa mi ni confused right now maybe ngomnge confused a hi twaneni loko yi hela nyimpi avo vitaniwa vanhu va fika va ku ehansi ti general ti kheta vavasati lava ku saseka swivanani leswaku saseka swi khetiwa layani nkarhi ka nyimpi ya koho loko kolola vo ba xiqivu nkarhi wa koho wa tinyimpi leti ni ti vulaku magaza aka hina hi leswi swi nga tisa swona ku loko mi twa na lomu ka tinhlolo va ku na swikwembu swi leswi a swi khomiwe a wu nhloko a wu nyimpini swi ku yini hi leswi nga tisa swona so lava i hosi Nghunghunyani lavo hi vona hosi Nghunghunyani na vavasati va vona vavasati lava va ha ri vantshwa mani ni vona ku ri na masocha la ndzhaka vona hosi Nghunghunyani lori nga hembi ta byela kusuka kokolani a kongoma vo Blaine Masiye matikweni ya vaxivambu na vaxisana hi lani Masinga a nga n'wi kuma koho Masinga i n'wana Mache Ndlovu a mapilangweni hi la nga n'wi kuma koho Masinga laya a ti fika tihumbuludzana a tsutsuma Masinga a za ya kumeka le a tikweni ra Vatswa kuzekeni vanhu va ka Masinga va ku i va Bileni Vanyangwa hey guys mina swi tivi swilo leswiwani ni nga hemba loko mi twa vanhu va ku hi ya Masinga Masinga na Nkosi i vana va kokwani Mache na Mahasule lava u va twaku namuntlha va ngo va Mahandzule inkomu a ndlula kolani a ya Mandlakazi lani va ngo hele Manjakazi aka van'wanati i Makwakwa na Maluleke so la ku vulavula hi mani munhu loyi i Soshangana guys ni confused na ntukulu wa voho Mondlani okay a sunguleni kahle na Mahasule lava u va twaku namuntlha va ngo va Mahandzule okay inkomu a ndlula kolani a ya Mandlakazi lani va ngo hele Manjakazi aka van'wanati i Makwakwa na Maluleke na ntukulu wa voho Mondlani loko mi twa va ku i vakhambani loko kulele ka vakokwana se va vula ku khipa homu ya ku vundla swi sukela ka van'wanati va nga hakerisa ntukulu wa voho Mondlani rito Mondlani i xilogeni wundlani so vanhu va ka Makhuvela na mina ni va hakela homu
ekuzikeni va kwata vanhu va kuma khuve leyi vakhambani inkambani enkomu ni khezile kufana na vaka Mashele lavaya va Magarula. Samora Mashele a vito ra yena uhlange i Magarula, leriya ra Samora i ra colonize. Vito ra yena nga chiwa hi vatswari va yena i Magarula wa Mandlenke wa Malengani. Le atikweni leri va ri vitanaka swa ku hi le ka N'watuva loko ndlulaka vaxoku nga ku ya hala ka Masingiri. I vatukulu va ka Nkuna le Makeretani ku nga na xidorobani lexi va ngo i Baraja. A Baraja i bridge a hi tiku. N'wina mi nga Mozambique hi byeleni guys, mi tiva yini hi swilo leswi va swi vulavulaka laha ma ku tiva Baraja. Hey guys, hi fanele ya Mozambique ya vona tiko man, ya vona vakokwani phela hi huma kona leni ka Xokwe kumbexani le Magudu kumbexani ya le eNyembani. Phela hi vanhu ve le Nyembani va ka Maxava hi huma le Nyembani le hansi le va ha ri kona vakokwani, hi va ha ri kona le ka na muti wukulu wa ka hina le kaya le eNyembani le. Swi la munhu a kuma a lunghisa passport hambi hu pfa hi famba hi le ndzhaku ka fence musikeni va pfumelela I Makeretani a na vele te yona khale a nga se fika Manikosi. Ku na van'wani va ngo hi Vatsonga, a hi Vatsonga hina hinkwenu hi nga lava va ku hambanahambana. A Vatsonga nga ku ya hala ka Masingiri i vatukulu va ka Nkuna le Makeretani ku nga na xidorobani lexi va ngo i Baraja. A Baraja i bridge a hi tiku, a tiku leriya i Makeretani. A khale a nga se fika Manikosi. Ku na van'wani va ngo hi Vatsonga, a hi Vatsonga hina hinkwenu hi nga lava va ku hambanahambana. A Vatsonga i rixaka ro karhi ra Vatsonga, a hinkwenu hi fanele swi twisisa. se ni yini Va Mabunda a hi Vatsonga Vahlave, a hi Vatsonga. hayibo hayi guys, no kasi Mabunda i Vahlave na swi twisisa. Ni twisa ku Vahlave i tribe leyi nga hansi ka Matsonga hi swona. Ku na Matsonga like Vatsonga, then ku na Vahlave, ku na Mashika, ku na Varonga, ku na va tele vanhu va kona lava va ti tribe leti ti nga hansi ka Vatsonga hi swona. Kasi hi leswi ma swi hleketise swona ku na Vatsonga, then ku na Vahlave, ku na Vayinini, ku na Vandhawu, ku na Vayinini, hi hambanile. Ku na Varonga, ku na Vashika. Hayi mi confused. Se hinkwenu a hi hinkwenu hi nga Matsonga, so vanhu va ka Mabunda hi Matsonga yo. Vahlave hinkwavo Vahlave loko mi ri kona mi swi tiva a mi Vatsonga n'wina. I mani munhu wa ku a nga endla Vahlave va endla Vatsonga? Ku hava. Ni twisisa liya ya ku Vahlave a hi Machangani. Sweswo na swi twisisa ku Machangani i tribe leyi na yona yi wela ka Matsonga ne. Ku na Machangani, ku na Vahlave, ku na Yinini, sweswo. Guys, confused. Ku na Vakalanga, you know, hinkwavo va wela ka Vatsonga mara la swi tikomba nga a hi swona leswi ma hleketise swona. Hina va Mdlovu hinkwenu ku hava Vandlovu lava nga endliwa Vatsonga. I mani munhu wa ku a nga hi endla Vatsonga hina? Ku hava. Timhaka tha lava va ka Khosa a hi Vatsonga. I mani munhu wa kona nga va endla Vatsonga? A va vuli swa ku i mani loyi a nga te n'wina se mi Vatsonga. guys, Va ka Valoyi a xahini xa Nkami ka Masingiri. Vangoni va ku sungula ni vula Vandlovu va mani va Nkuna va biwini. yeah, Mara loko a ta Manikosi i va hlulini va ka Valoyi xahini xa Nkami ka Masingiri. Lani Mashele so lo i Manikosi Manikosi hi yena Soshangane kumbe n'wana Soshangane. Guys, min confused. Guys, me history ya Magaza ni tivi. Guys, history ya Matsonga ni tivi. History ya Vuchangani kumbe Machangani ani tivi. Ni leswi ni swi twa kwala. Leswi a ni swi hleketise swona a hi swona. a nga endla a ndhawu ya Hipote. Vula Vandlovu va mani va Nkuna va biwini.
mara loko a ta Manikosi i va hlulini va ka va loyi xahini xa Nkami ka Masingiri lani Mashele a nga endla a ndhawu ya Ipote va tiye triplen loko tiya ka Masingiri ti yehlela koho ndhawu yeleyo. So mfanele mtwisisa Magaza ka hina ku nga ti munhu ta mconfuser a ku swi yini loko hi 1858 Soshangane a fela le a Chayimeti hi la nga fela kona rilehi malehini matimu lawo va Magaza ka hina malehini hi 1838 a suka le a xahini xa Nkami ka Masingiri aka va kalanga va ka va loyi a khuphuka ya le Msapa le a va ndhawini ka va Sibanda va Moyani va Dluwayo va Sithoye a hlasela ndhawu liya nghena na le Eastern Zimbabwe. So a ku na munhu loyi a kalaka nga biwanga hi bukuteliwe hinkwenu loko a heta a chatiku ra yena a ku i Gaza. Loko va ku biyo va vula ku hluriwa ne hi tinyimpi leta ti nga humelela munhu loyi a nga hlula vanhu lava hi yena lowa i Manikosi lowa Manikosi i Soshangane na hi le i xivutiso xi na xona ni pfuneni commentani mi byela a ni swi tivi swilo leswi guys. Manikosi yena Soshangane wa kona na kumbe xana Manikosi i n'wana Soshangane na i mani Soshangane i Manikosi. Gaza i kokwani wa ye loyi a nga okay ni la ku swi twa kahle la hi bukuteliwe hinkwenu loko a heta a chatiku ra yena a ku i Gaza. Gaza i kokwani wa ye. That's why ku na Gaza Facebook. A wu swi tirhisa loosely matimu ya Gaza Facebook ku na Gaza yini hi le ka Gaza hi Magaza ku na Matsonga ehansi ka Magaza ehenhla ka Magaza ku na Matsonga then ku na Mahini ku na Vahlengwe ku na Vayinini ku na Vanguni ku na Vandawu ku na Vakalanga hi teletele ku na Machangani loyi a nga bebula makhwaya a bebula Sigodlo a bebula Manikosi. Riti Soshangane i xilogene hayi vito ra yena. Hi yona bruru lewa yona hosi leyi Soshangane i xilogene lexiya lexi a nga xi sungula ka Goza loko a ba a ku Soshangane leswi tisaka swona a hi va Maxiyangani hina va nga yi rhukateli vanhu. Okay leswi a vula swa kusuka manje a wa ha ri independent u le hansi ka mfumo wa mina ku ta fika na namuntlha na sweswi le hansi ka mfumo wa yena ku hava loyi a nga huma ka mfumo lowu. Nghunghunyani loko mi ta tsundzuka loko papa wa yena Mzila a nyamalala ku hava loyi a tiva ku sirhala papa wa Nghunghunyani Mzila. Iyo nyamalala le tindhawu leti ta va Msapa between Msapa na Zimbabwe onyamalala Mzila hi 1884 ku nghena Mafemani mukhuhlwana wa Nghunghunyani ka vuhosi lebyi a nga fumanga nkarhi wa ku leha Nghunghunyani a teka xitiva a ba mukhuhlwana wakwe hi xitiva a dlaya Mafemani mukhuhlwana wa yena ende vito ra Nghunghunyani a hi vito ra yena leriya a vito ra munhu luyani i Mdungasi na yehe vito ra Nghunghunyani i xilogene the trouble man hi ku a dlaye mukhuhlwana wakwe munhu wa mbilu yo biha hi loko a suka le hi 1885 Nghunghunyani a dyondza Nghunghunyani a tale a Chayimeti a Mandlakazi a fika humbuludza Mbingwani leyi kuma vona ku na hosi leyi ya van'wanata va ku Mbingwani xisebe xi vulavula xitsonga xin'wana ku humbuludza leswaku xi tirhisa marito manamona ntiya Mandlakazi a fika humbuludza Mbingwani leyi kuma vona ku na hosi leyi ya van'wanata va ku Mbingwani ti fika ti pfinyana na Mbingwani leyi a dlaya Mbingwani ba wa xipenanyana a suka ya tshama Chayimeti la kokwani wa ku a nga fela kona ku ta hosi yin'wana va ku Makhuphulani a yi ri munghani wa koko kwalayana a ta Makhuphulani o tisa sweswi a fika ba Makhuphulani xiqiva a tshama Chayimeti ku ta fikelela hi 1895 hi ti 28 ta December a khomiwa loko Maputukezi ma ri karhi ma caca hosi yin'wanyana ya ka Mdlovu a va ku Mahasule hi 1895 a khomiwa hi 1895 hi ti 28 December. That's history guys, 28 December. Hina Vatsonga kahle a hi celebrate na swilo swa hina.
na hosi yin'wanyana ya ka Malungani a va kuma matibyana a fika Nghunghunyana ku tshamani kwala se maputukezi ma fika ma ku hi lava vanhu lavaya a yala na vona Nghunghunyana yi suka nyimpi le Chimeti leyi a duna maputukezi ma nyika a vantsongo wa yena male loyi va n'wi vitana swa ku i Khueka Manukosi a xavi ku hawa ni ta endla swin'wanyana mi nga chavi mi ta n'wi khoma a za khomiwa Nghunghunyana a khomiwa na n'wana wakwe Godidi na n'wana wakwe Bisonto na vasati va ye va 10 na vasati va n'wamatibyana va 3 a Godidi ku na ndhawu le Godidi hala ka Siyandani loko famba hi nambu lowa Ritavi na tinhena tin'wanyana nga khomiwa na tona a famba hi luya homeletiwa a famba a fambisiwa hi matiko ya valungu a ze a fika exihlaleni lexi va ngo eLisbon eZerius Lisbon a Portugal a fika tijikajikela koleni Nghunghunyana a cinciwa na mavito va ku i Frederico ku za ku fikelela siku leri a nga fa hi rona hi 1906 a fa Nghunghunyana leyi Nghunghunyana ife hi 1906 hi yena ngwenyana leyi guys ni koreketeni man ni byeleni laha ku na mga Mozambique hi byeleni man ni byeleni koreketani laki ra kona n'wana wakwe Bisonto a vuya Bisonto loko a Nghunghunyana khomiwa i siye hosi yin'wanyani laya ya Vahlave leyi a va yi vitana swa ku i Gija loko mi twa vanhu va ku hi Magijani hina hi Magijani na Maxodzwe hosi ya Vahlave va ku Gija loyi a nga teka van'wanyana a va tisa la a Bushe la loko mi twa swa ku na le Thula Mahanci a Bushe Thula Mahanci i n'wana Nghunghunyana va ta tshama la a Bushe la Maxodzwe a ndlula ya kumeka la Giyani loko mi twa swa ku na le ka Mhlave le Giyani leyi leswi nga tisa swo hambi hi lava ka le ka Mhlave le na ku vona le henhla le a kule ndlela loko ni ri la Minto va nga le Giyani le lava ngo va ka N'waminto va tena hosi Nkami a ni swi twanga leswi la Giyani loko mi twa swa ku na le ka Mhlave le Giyani leyi leswi nga tisa swo hambi hi lava ka N'waminto va nga le Giyani le lava ngo va ka N'waminto va tena hosi Nkami vanhu va ka N'waminto va tena hosi Nkami laya hosi Nkami a tlhela na papa wa Nghunghunyana Mzila na loyiwana Nkongonyi hosi ya ka Mabunda ya Kongonyi hosi ya ka Mabunda Vahlave a yi teka hosi ya Vahlave layani na Nkami va tlhela va ya Msapa leyi so leswi a swi ngo ta ntsena mina a khale magaza ya ka hina a hi tshame ku hambanahambana ti-clank ku hambanahambana layani mapilangweni ku ri na va ka Mdlovu amagudu Nkanyini ku ri va ka Khosa amandlakazi ku ri va N'wanati le ka Masingiri ku ri va Khalanga va ka Valoyi hi ku hambanahambana u ya hala Nyimbani lava va ngo i Vatsonga a va Nyimbani na Vatswa na layani ku kwalaya ku na lava ngo Mathonga lava nga laya amaputo ende va kona le Mozambique Matonga Vatonga ende Vatonga va kona na le Malawi loko ni nga hembi ri kona leswi un'wana na un'wana a yo tiyimela a tikweni ra ka vo a ri hosi ka rixaka ra ka vo so a ku ri hava hosi ya angarhela hina hinkwenu ni vulavula hi Vahlave Vakalanga hinkwenu Vandhawu Vaxika hinkwenu a hi ri hava hosi Machangani a hi ri hava hosi un'wana na un'wana a tiyimele hi swa yena Vahlave hi vanhu leswi a swi ri hi xiswo a fika Soshangani a hi ba hinkwenu a hi divanisa a hi endla magaza se hikuva Soshangani a hluletele swihosahosa leswi swi ri kona tihosi leta ta ti-tribes leta ti ri kona i ti hluleterini ne ivi a ti teka a tindla a hindla magaza hinkwenu hi va magaza a hi vangi Machangani ni hi ve magaza and a hi vangi Matsonga hi ve magaza hi ku ya hi leswi va swi vulaka laha a hi mina so ku vi na tinyimpi letiya va nga hluleteriwa tihosi letiya hi endliwa magaza a hi endliwangi Matsonga kumbe Machangani hi endliwa magaza kahle that's why ku va ku na Gazankulu guys ni koreketeni man hambi wa fika le vandhawini leyi va vutisa swa nkarhi lowu Nghunghunyana ri laha a nga ri hosi ya n'we nkarhi a tshama lana
a ri hosi ya vona swi ta twa vanhu va ku se leswi a nga tekiwa Nghunghunyana a fambisiwa yiswa a Portugal ke a Lisbon ivi a za a fela kweli i vuye yini muxa heta swi twa kwala i vuye rini so wa ha tama a ha ri hosi ya hina hayi guys ende swi vula ku naswona loko ri ke ni himpela a ku ri a hi tshame hi ti-tribes to hambanahambana and tribe yin'wana n'wana a ri na hosi ya yona a ni tshembi ku ri ku hluriwe ti-tribes hinkwato ma ni twisisa musi leti ni nga vulaka ku i matsonga hinkwawo ti-tribe hinkwato ti nga hluriwa hi hosi leyi a ni tshembi sweswo swi humelerile ku ve na tihosi leti ka ti nga hluriwangiki kumbe leti ti nga fikeleliwangiki a ni vuya khomiwa I don't think i hete ti-tribes hinkwato a ti hlula se then hi cinciwa hi va magaza hinkwenu kumbe hi va ehansi ka mfumo wa yena I don't think so that's me using my own personal thinking I'm just being critical here. Nghunghunyana Mchangani yanga Mchangani leswi a swi ri hi xiswona a fika soxangani a hi ba hinkwenu a hi divanisa a hi endla magaza hambi wa fika le va ndhawini leyi va vutisa swa nkarhi lowu Nghunghunyana a ri laha a nga ri hosi ya n'wena nkarhi a tshama lana a ri hosi ya vona swi ta twa vanhu va ku Nghunghunyana Mchangani yanga Mchangani leswi a hi Mazulu hina a hi Mazulu magaza ka hina loko rito ra ku Mchangani hi nga ri lavi a hi tirhiseni a wu gaza mina pfumela sweswo ende hinkwenu hi le ku swi tirhiseni hi nga unaware because like sweswo ni nga swi vula ku na Gaza Facebook ku na Gaza YouTube ku na Gaza wa social link ku na Gaza yi kona exist and swi vula in a informal way a hi swi vuli officially and a hi swi tivi ku why hi swi vurisa hi ndlela leyi maybe hi swona leswi tatana leswi swi vulaka ku ri himpela a hi Machangani and a hi Matsonga hinkwenu hi magaza mara ntshemba na ku a hi hinkwavo va nga magaza because a ku hluriwangi hinkwavo as well and van'wana a va lwangi tinyimpi and van'wana a va hluriwangi ntshemba ku misa loyi a nga fikelelangi vanhu hinkwavo a hlula Vatsonga hinkwavo nto Vatsonga hinkwavo ku ya leswi ni swi twisisaka swona mina am I making sense a ntshembi i hlule vanhu hinkwavo I don't think so ni khensile mvana a hi Mazulu magaza ka hina loko rito ra ku Mchangani hi nga ri lavi a hi tirhiseni a wu gaza okay inkomu ni khensile mvana siku ra kahle ni khensile tatana a vanhu va fanele va swi twisisa hina hi Mazulu hina a hi Mazulu Zulu i yindlu liya ya ka Zulu ya lava ka shaka lavaya ende shaka a ri n'wana wa le handle a nga ri n'wana wa laha ka muti wa tihomu la a yi tiva history ya kona so a hi le ka swona hi la ku vulavula ngopfu mhaka ya hina la kaya la hi ku na van'wanyana va lava ku endla confuse lava jikajikisa swilo a swilo swi tshami straightini swi ku ntwini Mashele loko a hlula tiko Mashele i yo a landza marhambu ya Nghunghunyani le a Portugal Nghunghunyani i Nghunghunyani kwele ha se ha swi tiva ku i mani i Nghunghunyani xisa lexi i Nghunghunyani loyi hi yona Nghunghunyani leyi wa ngwenya a yi teki vasati vo tala mara va yi captura hi Maputukezi va yi fambisa va yisa le Portugal le hlaleni le ivi se Samora Machel a yi landa hi leswi va swi vulaka la sweswi a vuya na ho a matisa a hubyeni i yo a landza marhambu ya Nghunghunyani le a Portugal Samora Machel a vuya na ho yeah a matisa a hubyeni aka Chayimeti kumbe nga kolo a swi tivaka swa Nghunghunyani i vuyini la okay i vuyini hikusa marhambu ya yena ma vuyile so i n'wana nga ta jika nkarhi a nga vuya Nghunghunyana ni ri na maphoyisa na masocha a va ri ku tsutsumeni va gada marhambu okay ongo yo vuya ntsena loko a vuya na marhambu Mashele a ku chavisa ngopfu swinene loko a vuya na marhambu a va ri ku tsutsumeni vavanuna vutisa lava nga vakulu va ta ku byela swa ku vuya ka marhambu ya Nghunghunyani a swi tika a ku ri yini kazi a ku vuya hosi so why namuntlha muka ha hosi a ma landzela yini marhambu yakwe Mashele so Nghunghunyani i hosi ya hina Matsonga hina Magaza so swangani ke guys men confused ni confused kuna van'wanyana va ngo he va Mashele Vatsonga he va Nkuna he Vatsonga
vandlovu Vatsonga vahlavi Vatsonga va hemba i mani munhu wa ku a nga endla Vatsonga yini a yi zanga endla Vatsonga yini a Vatsonga i rixaka ro karhi leri na ro ri nga hluriwa leswi fambisaka swona. So why ku va ku dume rona ke kumbe ku hi vulavula Xitsonga ririmi ra kona ri thyiwe Xitsonga kumbe vona va hlakaniphenyana hi va tlharinyana va vekela Xitsonga as a language va tsala ku hi Vatsonga hi Matsonga. Na hina va Mdlovu hi biwile na vo Vakhosa va biwile hi leswi fambisaka swona inkomu a kingi ya ka Gaza i va ka Nqumalo se ku tala drops pen verini hosi ya ka Gaza i va ka Nqumalo musiku na timhaka la mhaka leyi a ya nkhote guys ku ri vuhosi bya Matsonga i mani and ntshembi a hluriwini mhaka leyi ya ha ri ka ntolo ya ha ri hubyeni mhaka leyi ya vuhosi bya ka Gaza kwala Afrika-Dzonga ne a xi za yi a hluriwa mhaka leyi ku ri hosi ya Matsonga Machangani Matsonga veri Machangani Matsonga Machangani i mani leswaku ku na confusion yikulu ngopfu sometimes kuma ku ta swa hina swi pfaleka hi mhaka ku a hi swi tivi a hi ti tivi ku hina va mani a hi swi tivi ku huma kwini a hi ti tivi kahle hi tlangela no celebrate swilo swi nga ri swa hina ri nga hluliwa leswi fambisaka swona na vankuna hi Vatsonga vandlovu Vatsonga vahlavi Vatsonga va hemba okay i mani munhu wa ku a nga endla Vatsonga yini a yi zanga endla Vatsonga yini a Vatsonga i rixaka ro karhi leri na ro ri nga hluliwa leswi fambisaka swona na hina va Mdlovu hi biwile na vo Vakhosa va biwile hi leswi fambisaka swona inkomu a kingi ya ka Gaza i va ka Nqumalo se ku tala ni nghene xikolo a Keton Nqumalo la Giyani a ti chief manje inkomu Magigwane ya nga lwa ngopfu nyimpi yikulukumba swinene ngopfu Magigwane mara a ku vuyisani nkosi mara hayi kingi hi fanele hi swi twisisa sweswo inkomu mara nakona swi vula ku a ku hluriwangi vanhu hinkwavo tatana na swi twa ku mi vulavula hi yini mara ntshembi ku hluriwe tinxaka leti a mi vulavula hi tona ku hinkwato ti hluriweni hinkwato a ntshembi ku hluriwe hinkwato hi ku a ku ri hava thekinoloji yo tiva ku la ku na vamani lehlaleni lexiya leyi ku tshama vamani munhu a wu tikuma a kha a famba a hlangana na vanhu a va hlula a lwa na vona a va hlula vanhu a va hlula mara a ntshembi i hlule vanhu hinkwavo hi la ni va ku na nkingha kona laha mara guys a hi vulavuleni laha hansi a hi vulavuleni hi Vutsonga na Matsonga na Vuchangani na Vugaza na Magaza guys swi hlanganane ngopfu mi ni confused right now ni khesi loko mi joinile ka Nkanelo wa Gingirikani a hi kanele laha hansi hi kanela guys hi swilo leswiwa swi khumbaka swinene matimu ya ka Gaza ya confusing very confusing a hi vulavuleni ni khesi loko mi joinile ka Nkanelo wa Gingirikani na mina Mandla Gingirikani wa ka Mashava khesi swela salute ma nga titimeli